ثورة ماشي نكاتي هضرت ثورة ماشي نكاتي هضرت كاتي هضر كاري فوق كل 19 جانفي 2020 ثورة فلاسي افون في راحتك ثورة نادي ارثمارا ثورة إلا قاسم الفرحي كاري فلاسي افون هكا Alors, découvrez bien, c'est pour présenter la diversité des équipes. يعطيكم الصحة. Durant Blenhaven, ainsi le président du club السيرم Monsieur Chérif Bardan. فرحة مليح شوية كيما يصير على يسبق لي كلمة رحمة ربي أشكر مرة لازم
ويدي كوي عتبنا في التجميل تاعي تنمير في التنقرات فرح راساكي مليح زوينين يجا إذا دارتي سي وراويس يفرحي وضمطان الساكيس تنمير في نون مرة يعطيكم الصحة فايد خدمة كي خدمة صحة Bien, la JSK, la JSK, c'est pour un petit présent, petit cadeau, petit cadeau et toi je te gagne une carrière. المرافق الاول شي سوا ديريكسيون دو لاجيسكا شي مسيو لاجيسكا مسيو شريف مدام et toute la catégorie jeune de Lagiska. C'est un honneur et c'est un plaisir d'être présent à Galaouen, rendre hommage à l'un de nos enfants, Younski Balaouna, à la Flassiafort Karim, avant صباح دبقة البوسة كنت هذا بارتيسيبي الذي كيون ان شاء الله ان شاء الله ما نعمل وقت التوفيق ان شاء الله جيسكا سنهدو لا فيكتوار ان شاء الله هكاك يعطيكم الصحة فاسيل. Alors tout là on a été une tâche. On a été en scène. À la minute de silence, s'il vous plaît, tout le monde debout. L'année le monde de Mara. Tout le monde se lève. بدي تصير عليه الوقت. جعفر زياد. pas un enjeu, c'est pas un enjeu. نحمل انا ولي لاريفي دي بالون تا الى هذا نو خطي ها عشت ذا فيك دنيا Thank you.
كالزرف الاول غورون طريق سي l'association sportive VCRM du village Irteshen. Donc c'est une association sportive, donc comme son nom l'indique, c'est un travail de bénévole. Donc l'association a créé en 1997 par un collectif de jeunes qui est à terre. خدمنا مشوار ومن بعد حبسن en 2013 on est venu reprendre le flambeau. Donc نعاود نحياتي dans quelque sorte mais dans des objectifs un peu plus c'est-à-dire un peu plus clairs. C'est-à-dire on voulait passer le cap, on voulait organiser des choses, on voulait avancer, on voulait également tirer vers le haut le travail du bénévolat et lui donner une autre dimension en quelque sorte. Alors nous avons plusieurs sections au départ, mais ces derniers temps on est beaucoup plus focalisé sur le football. D'ailleurs nous avons une école de football Tarnas Serum, donc comme de l'association, qui englobe plus de 170 athlètes au niveau de c'est pratiquer le football, c'est différentes catégories, à partir du U7 jusqu'à U13. Voilà, donc on essaye de diversifier l'activité, de participer à les ligues de football, soit la Tizi Ouzou, soit s'inviter pour des échanges amicaux, soit des Alger, soit des Vgaïet, soit des Borges, soit donc on est un peu partout, on est présent un peu partout. Les faits qui ont le sport en général. En Bada, on a quelque chose dont on se vante. Alors 2016, 2017, 2018, c'est des participations à l'international. Donc on a effectué, on a participé à des tournois de Lyon, de Brest, tout ça. On a très bien représenté la région là. En même temps, l'Algérie au passage. Donc bon, les trophées de N'Gora, donc c'est pas notre objectif. Notre objectif, c'est bien de donner aux jeunes athlètes un cadre agréable qui rentre dans un. C'est une animation sportive en même temps parce que nous sommes en Rwanda. Nous connaissons le métier de c'est ça l'objectif principal. Nous connaissons faire perpétuer le plaisir, pratiquer sa passion footballistique. En même temps, il y a un grand travail d'éducation derrière. C'est-à-dire ce n'est pas que le football, d'ailleurs c'est un système de rémunération, d'encouragement pour les élèves brillants. Normalement les échos par rapport à les athlètes ils arrivent à joindre les deux bouts entre sport et éducation. D'ailleurs ça ne gêne jamais, au contraire où ils pratiquent le sport toujours يحرش البنات ديال الكولينس. Donc c'est نخدم un hommage à l'un de nos éducateurs connus de la ولاية تيزي وزو يخدموا كذا غاميين ودي ماس كريم عمر انا تفلسي عفوا نبوي de seguir les membres de la famille, ses amis, qui partagent des moments de joie, de tristesse et de stress. On va essayer de lui rendre un hommage, c'est-à-dire dans les règles de l'art. On voudrait appliquer nos expériences, soit de l'Europe, à travers l'Algérie. On voudrait les mettre en pratique. واحد الناغيوار باش كنا نسلحق شغل هكا. دايور انا ريميرسي مليح مسيو ماجن à la tête de l'école Marina Soccer de Tizi Ouzou. يفكد المعاونة تسمقرت مليح soit c'est des affiches publicitaires, le sponsoring, également Etorar, l'hôtel Etorar, c'est quelqu'un de la région. Plus les deux joueurs de la GSK Boualia, c'est des enfants de la région, ils ont parrainé l'événement officiellement. بس إشعال عندنا يفكدفوا استطيع يفكدفوا المعاونة via Pony White. Donc on remercie tout le monde. Ce que ندير كان أما تذريم تم هذا هو الزيدان أما تزمرتي سما السنين ثاني مرد ما تصفص كنا قلنا ذاكين في الفورس. دونك أهي لانت ثمانية لي زيكيب. Alors نسا أسيرم نسا OST تزمرت نسا جي اس زوغن أزاسكا نسا مارينا سوكان نسا جاز برج التحرير نسا FET تزمرت نسا أسيرم via deux équipes.
pense, sur le Rio. Alors, le cas de Nareda, parce qu'on est pris par le temps. On est pris vraiment des délais, c'est très serré, donc oui, donc on remercie les collectivités locales, la PCN la PCN يوسف لا دايره ديال الحمام غادي كان نفوس المعاونه من سوج السطاد هكا ميقاتيزي الجامعه دونك سي توب سي مانيفيك سي اغريابل جيسبيغ كو وكال ديوسان تساعديني لنا في بون مومون شو زعما كي درنا النظام كريم عمران كنا فودري justement revenons à nos moutons on voudrait perpétuer sa mémoire en organisant le tournoi Guinée parce que c'est ce qu'il aime, il a travaillé dans la culture, il a travaillé dans le sport. Donc voilà, je pense que c'est un hommage, c'est-à-dire un hommage, c'est le Hajj al-Nizam Or, donc je suis sûr c'est un peu poétique mais bon, donc s'il est en train de nous regarder, vélo de l'année, il ne peut être que content. الشغل اللي قصدنا نسوي هكا دونك السنين غادي نخدم مازاليت c'est-à-dire أثن بيربيتوي سنصوت الله يحفظ الرحمة شكرتها واش تسيدي روحنا هكا on va essayer de lui rendre un hommage l'hommage qu'il mérite en fait parce qu'il a vraiment donné tout son temps أين قدرنا نديرو سيف كريم عمران قيز مراك قدرنا pour le moment après sur le volet organisationnel du tournoi on a remercié Tizi Music pour la sonorisation. L'information tous les matchs sont transmis en direct via le partenaire Interligne pour transmettre les matchs en direct sur la page Facebook l'école de football à Seram. Voilà, donc on essaie d'apporter du nouveau, des télévols vers le haut, le travail de bénévolat. Les équipes U7, U11, U12, U13 ils vont s'affronter pendant les 2 jours de la guerre. C'est les premiers tours avec les catégories, c'est les finales. Comme je dis, restez branchés, vous n'allez pas le regretter. L'école SL. Donc, ça me les occasions, c'est avec l'Europe. Les grands clubs, il y a Makaka Kouts. C'est avec la section. Bien sûr, on est avec le Kawasaki Japon, on est avec West Ham United. Quelques équipes, c'est des écoles soit connues, soit de la première de l'amateur. Les tournois ont participé, il y avait énormément de monde. Il y a le PSG, la Barcelone. Donc les enfants là, on leur a permis de faire un échange avec des équipes de renommée. Même, c'est-à-dire, l'objectif ce n'est pas d'avoir décroché des trophées, même si c'est l'objectif ultime, on va dire, de la compétition sportive. Mais vu le peu de moyens dont on dispose, la démarche c'est de permettre aux enfants un échange avec des équipes de renommée. La confiance en soi qui va gagner. Il pratique le football soit West Ham, Barcelone, PSG, Real Madrid. Finalement, au final, c'est tous des états humains capables de faire. Donc, soit l'objectif, c'est ça, c'est qu'il va acquérir une confiance en soi, dans un environnement sain. Donc, c'est l'objectif ultime. Donc, l'équipe à Guitford, c'est l'association Assir. ديال الفيلاج يخدم دونك ما دخل ان ريتروسبكتيف هذا فيها تولي دونك كي نديماري دونك نسلحك فرونشمون ان طرافاي ايمونسي كنت واخد من سوا قبل باش نسلح قد النيفو يقيس دونك سي فريمون يا ان طرافاي كولوسال كي افيكتوي دايور اون نو ريميرسيرا جامي اوتون لي جون اللي غادي تعاونوا بسي خالد الاول qui est le président de l'association sportive. دي كاس تدير 11 طاي وانت فرحانين دونك كاس كما كتولي نهكاد القديشه كاع قلنا ستان تورنوا اي 11 اي 12 اي 13 دونك ستان تورنوا تجميلت سنادا يوننا يون لونترينور قلنا de l'association indienne, elle a beaucoup donné. يخلال أثناء تجربة تاعها. Donc
لو تورنوا يصدروا سور 2 جور يومين إكسعة الساقين هذا سمن زولس عندها ملاتك ذكري ونجي إذا عرض دونك الساقي يطرز يدوز الميتور نسعى نسعى اللي نظن 11 من الصباح نسعى ثم ديف دوزيام تور أو كذا دي فينال نسعى سيريموني دو ريميز دو بري بور وذا الهم دونك التورنوا يجي زرم كثيد وليت ذي قمليح عندها 3 سمانات يجي في الأيام ونسارع اتصل وقتي وكني نخدم بلوس كسرة على كل حال نخدم تزمارنا لكن دارنا لا فامي مسدارنا رويدي بلادن سنة تجمل تاكلين أما تصدرتيس أما حبابي ساكنين الآن كان أدسم كثير دارنا القديش يجيهم وتشوف زمارة كان سلوك قلنا ناس لاسوسيسيون سبورتيف سير ماكيا نسعى ان بارتنير اوفيسيال كي مارينا سكر مجانا سنين يعطيك الصحة بلاد يخدم نطاس البينيفولا يتعاون نطاس يعني السبور دواراش يفتح تيبورا سنين تمبورات نوزايتي ان غروند اد دونك اكن دارنا بروفيتير لوكازيون يعني حسن ناكو ذوك يدعاونن ماذا لي سبونسور اما ديما ولا بوراش هكيني قارب داك وعونا سينا ثاني ميرتمبورات نسعى لاسوسياسيون ان اسيرم كولتورال اسيرم دارنا نروح عند كندا فوس المعاونه نسعى انا على بركه بوين نقصد الحمد لله لا ديالنا لما فيد دونك سي كالاس ويكيني غادي في كنفس المعاونه اسين نصور نهكاد القديش هكيا وكن غادي سمح ثام لو شو خصن القديش كيساو شطح الخصاص دونك جيسبير الدفاع اماكن اثن هكا وذا دي ثقناثي يلهان وراش ناظرنا اسعون لوكازيون عندها تفقنا نخدم واش حلايا اين تهكي كما رايت سن دونك يا دو طالون لكن نعرضك وذوك من زمر نعاوننا ذرنا لو بريزيدون دا بي سي لا بي تزوجو لا دي جي اس لوبو لا داج انا كي تبان السبور انا نقصديثن نعرضيثن وكناس نسكن شو نخدم ومام طون نمسي زمر نديرنا الناس ناكل يعطيكم الصحه نخاف لو ناس لما نونا ذاكينا ميدو السم اعطيكم الصحه غير كل ممكن نسد ساكينا نخدم لوماج مسيو كريم عمران يون لونسيان جوور ليكيب كيني قاعد فينا فلاس خمنا سوق شويه جسر تجميل وين يدي فكاري وين يدي فكاري يتدار تاكينا وين يدي فكاري الفيلاج كينا ممكن لي زاربطان كينيس لي كولا كينا نسد ذاكينا امشي نورغانيزي امشي انا نربط راي ذاكينا نربط لي جوان جوار كينا سلامة سنة يعدو طونوا راكينا بيان pour nous en tout cas les arbitres des jeunes arbitres c'est un grand plaisir pour moi qui est comme une jeune arbitre wilaya pour moi là c'est une grande chance نخدم شوية كينا ولا je remercie tous ويدي كاتبنا وكافي شغيا كينا du début jusqu'à la fin. Je remercie la famille d'arbitrage, les organisateurs, le village d'Efalhonon. Pour moi, c'est une chance au sein d'Al-Dagina. Je remercie tous et tous. Et merci. Je veux remercier cette école Tessufa par rapport à moi pour monsieur Karim Amarani. Assirem plutôt. بس نصور العفو على الحماة. Bon, nous sommes des arbitres régionaux. Nous sommes participer des moments bien. Inch'Allah, ça a été bien.
وسميني ثاني مير ثم قراتي ورفع لي كوليغ اسيرم ميدي اورغانيزين شويه كاع ان شاء الله نساعد السوايع كازني سن وان شاء الله هو ماشي كتعدي السوايع Zulflaoui. Je me présente pour Annie Aridas, arbitre de karaté régional d'Alger et formé par la Ligue de Wilayat Tizi Ouzou. Je commencerai par remercier Widir Diar de Nardeguion, en l'occurrence l'école de football Assirem, pour le tournoi à la mémoire de Karim Amran, parce que après tout c'est un honneur pour nous aussi arbitres, et bien sûr j'imagine même pour les équipes, de rendre hommage à ce grand monsieur du football. La manière il n'est plus à présenter, c'est un grand monsieur, je le dis, je le répète. Et bien sûr, comme tout événement de la sorte, nous comme une fête. Parce que le football doit se célébrer à chaque fois. Et une fête comme ça, et d'autant plus de c'est une catégorie U13, U12, U11 qui nous tient tellement à cœur. Ça fait tellement plaisir d'être là et que la fête commence, que le tournoi se déroule à merveille. Inch'Allah, نصفرح هكا وديوس انا بفرجل ان شاء الله نصفرح بيان سور سنتو غير التجميل تاهي لي زورغانيزاتور اما ليكول اسير ام لي بارتنير نسن اما كلنا نكسو مثلا امي تعاونوا ندبري كوم دو لو ثاني مرتنون وكزول فلاون العسلامة نبداو نهار ميديو سنة رداكينيا تزوارا السوق الرحمة مثلا كريم عمران مسكين كاين ميسي فرحولن نتا ميسي فرحولن دونك جو بريزونت ايمانويل كاين سمسيو عيسى غاني اربيطر فورمي لا ليغ ولاية دو تيزي وزو دونك سينا ثاني مرتب قراتي ليكول فوتبول السيرم لي بارتنير سي لي سبونسور دي اورغانيزين لوماج غينيا مسيو كريم عمران نصاوب الرحمة ان شاء الله نكون هاد نفكر الناس يجيها اين من زمان خاطر ديال الوركاز يميريتينا طاس يفكر ديال لا ريجيون طاس كذا لا ريجيون بلا مزيتي هضروا هذا كينيا ودعونا ديال اورغانيزاسيون ان شاء الله اني لا اوتورنس فرح تواشلنا قد يوسن الرقيه ولا شكلنا مشطح من سلامات سعدي لوقات الكارزين ولي لا اوتور لي اسبيرونس لي بارتنير كاين لي سبونسور لي اورغانيزاتور يعطيك الصحه تامر زلفلاون سي مسار جان ماسينيسا اربيتر فيدرال لا ولايه دالجي ريجيونال دالجي فرح ضم قراني نرزا غير داكي غرونا في الداتي فرحونا باش نر لوماجي مهناكي نشكر بزاف ليكيبا كي وسيرم يعطيكم الصحه افخذي كارزن ان شاء الله لوان كاين مش الكلام اللي فرحة به تجميلتك السلام يعطيكم الصحة حتى في لوماجا كيسخدموا مثلا مستجمل تنقرات نشكركم دوكايس ودوكايس يسخدموا كيا لوماجا كيا يعطيكم الصحة عافية منوال مرحبا يسوال الشوية قد خدمي كريم دري ماسي خير ذات مثلا في الدوكيام الستر ما استجمل يعطيكم الصحة هذا وني فاركاربو هذا كابو يكون وي تجمل في الخير في الأول وتا كابو تجمل لنا الرحمة ان شاء الله هاكا يعطيكم الصحة يقول شي قد خدمة وني فاركاربو مثلا ساقيني كريم نصيحة فرق ما كنا مثلا نصفرح مي وشويس كنا نصفرح ربي هكا نصفرح مي وشويس وني بارك ربي يعطيكم الصحة ان شاء الله نتميز بينيها ان شاء الله صحيح particulièrement les organisateurs de cet événement, surtout les initiateurs de cet événement, l'association ACE, Rappel le Vert, qui ont eu l'idée d'organiser ce tournoi pour rendre hommage à l'équipe nationale, le CFAOP, Jalan Kenis Didjelov. Et on a répondu présent parce que geste mec, c'était un geste très honorable. Et voilà, donc on espère avoir été à la hauteur. Je souhaite bon courage à toutes les équipes et j'espère que ce tournoi va bien se dérouler.
السنه اليوم يقدر الشرذكي كريم عمران ساعه تبارك ان شاء الله هذا سيدي غيتواش كيس الكزكي المتفاهم ربي مورنا المتفاهم اليوم يكتب لي الناس يكتب لي الموزيال اليوم يبدا يقبل التصوير الحمد لله وانا تلاقي يوكل سنه التجميل ان شاء الله ما اسمي دايما دايما الجال اكيد يا ربي غير الشقي اليس ديجا اتصل وسيدي غير تقول لي كذا اعطيكم الصحه الويد اللي كثر البدول وكذا كيف كذا فوس الثالث سومثا يوكل الذي اللي وسكسنا يعطيكم الصحه ان شاء الله هذا المليون السواعي مرحبا فيك ويعطيكم الصحه. Les élus de la wilaya étaient Degil, non, Degil la région, Madame Madi Samia. شرف في الأول فنمير في إكيمون ديال الأسوسياسيون ديال سبورتيف أسيرون يعطيكم الصحة هي السلفات الشيء الفرق نسيان ولا ونراح الزمن ضروري فاني نسونية أو ندير بالسوا ماشي هو كلمة يموت مرة يموت تكون اللي صار ثانية واللي يخدم أساس قاعد يتجند ناس تجند في العالم يولي راح نستدعو مليار دين ماشي تكون زوارة ماشي تكون كلان سيدي الدولي عطيكم الصحة في نوبيا ليزورغانيزاتور وين الفنير إن شاء الله ندير الفرح إن شاء الله. Éducateur de la formation ABC Foot, on voudrait juste vous demander, suite à la fin du match, un petit mot par rapport au match et par rapport à l'événement en général. Donc, premièrement, salam alaikum, Mazoul Filaouen. Donc, on remercie les encadreurs et l'ensemble de la famille de SRM pour l'invitation avec une Saha. Par rapport à l'organisation, vraiment, avec une Saha, c'est professionnel. Au début, on a cru que ça sera juste un petit tournoi, mais l'organisation, un petit farq من الحالة تساولوا اللي يعطيكم الصحة, c'est professionnel. Par rapport au match, donc nous, l'école d'ABC Foot, on a eu deux matchs. Le premier match c'était avec l'école SRM. Il y a eu pour moi, il y a eu un très bon niveau. Les deux équipes, ils étaient prêts, ils étaient impeccables. Ils avaient la volonté de jouer un tournoi, surtout l'organisation, mais l'encadrement qui fait le travail. Donc voilà, c'est par rapport au premier match. Concernant le deuxième match, c'était avec l'équipe Marina Soccer. C'était à un autre niveau par rapport à parce qu'on a eu le premier match, c'était une victoire. Donc Marina Soccer, ils voulaient coûte que coûte affronter ABC Foot pour se montrer. C'est tout à fait logique, on faut le faire comme ça. Aussi, il y a eu un très bon niveau. يعطيكم الصحة وبون كونتينياسيون بور لا سويت ان شاء الله. بون كوراج يعطيكم الصحة بارك الله فيك. زيد الونور مس تيسموكا كوتش ليكيب académie RCD espagnol de Barcelone Marina Soccer. Donc un mot par rapport au match et par rapport à l'événement. On était زوالة puisque l'événement c'est un hommage à كريم عمران. دونك اسكي اون بروفيت نصور صار ما هو الكازاكي الكاز العالي الكاز يكفنان في درتيس pour le service du football et au service de l'éducation puisque le football la formation ça relève de l'éducation. فكيد الحاجة مثلا زوالو الحاجة تسنى concernant l'organisation je pense qu'il y a une organisation quand même اشكيت لها عندنا والا quand même وقال شنو كلي اللي يكون اسير ممانع يعطيكم الصحه في القضيه باسكو جدا لكن هو في الحال في لا لوجيستيك لورغانيزاسيون لا كومونيكاسيون يا اون امبيونس كومام اشكيت يا دي زيكيب دو بارتو. Concernant le match, ça reste toujours dans le cadre de la formation. Donc les jeunes sont en train d'apprendre en confrontant prochain match de belles équipes. Marina Football Club. De belles équipes à l'image de Borj Bahri, ABC Foot, Sirum, Tassouka, Fesmet et tout. Il y a un très bon niveau. Donc c'est des tournois, Inch'Allah, ماشي كان سميس tournoi مزوالو. الحاجة ثانية قالوا سي كيديروا كذا في لا بوتي دو سو ليو شوف الامكانيه كشف حنا طاس qui donne envie vraiment de pratiquer non seulement du football
mais de pratiquer du tourisme sportif. C'est ça le plus important. Il faut englober ces deux zones-là. On a bien profité de ces beaux paysages. C'est des paysages paradisiaques. Puis un dernier mot, je tiens encore à remercier infiniment tous les organisateurs, particulièrement la famille M. Karim Mahamar. Merci beaucoup. Bon courage pour la suite. Merci. l'école Chérem, la catégorie Torres. Moi, bien organisé. أنا أشكر قص كوليجينا معنا سوق organiser la tournoi l'association nationale. اسمي هو الياس. أنا كارتيجولير في باريس. أنا استجمعت كلمة شافوا فيها. نشكر الله يعاوني. استجمعت كلمة شافوا فيها. أشكر الكليب كي أسيرن سامحني. السؤال الأول نشوف الحدود ديال زاد هذاكيا نشوف سيادي ديال زاد هذاكيا وكيف غتشبه هو الكاس يشبه كريم عمران اللي تنميت اللي تزواره هي الوين كان افوس المعاونه تزواره دوك ثلاثه دات اسيرم ياخذ بيد دي روحني وكيف بارتيسيبي بالتورنوا هكيا تنميت هي يولي يعاون لنا سوا لنا استدريب لنا مثل هكا عندنا مثلا يكون ويا ديني غاس كزاكي غاس كيسك ولا شي ديال هذا الا سوين تيجا سوين يخدم سمحتي يدس سويدا كيملنا فريد تيجا كيديك كريم عمران سنين دي سكول فودي تلميذ تبغى ستي مسكيت تبغى شويه دس انا غاز في لابل في سن جرجر نينيو مع سليمان كول يفتح المسكيت كنت نسيب مارسيس نينيو في لابل مويا نينيو تنمير بسيرم النتاك نينيو تبغس مسكيت تسودات وين فنو ما كديرش ولا ما كيفاش ندخلوا يوعى شطور ولا الحاله كوفيد تجي يخدم بصوت نخدم شغلكي بوثيت كريم شغلكي بالون كريم شغلكي دارون كريم تبني ودرن سنين تسوق فوق تلويث كريم تجاوب خلات تنظر يدي سيك تسوق فوق تلويث كريم ديني غازي سميو دونك لاسوسياسيون كولتوريل او نيني مرة سير الديسكور ديالي اما لاسوسياسيون سبورتيف اما لاسوسياسيون كولتوريل باسكو تيستماتين ولاش حد يسمعنا الاتفاق كان لا رياليتي نكون يسن نكون يسنا نكون وين لا سلامه نقول ما حش شريف سرايا citoyenne تدرس الخدشن روح à tant que citoyenne sollicitée par l'association sportive et culturelle sollicitée par l'association sportive SRM du village Irdachin donc nous sommes dans l'organisation le tournoi est organisé en hommage et c'est un encadreur l'éducateur Karim Mahamar أشكر مدير إحسان فيديو وكنسال تجميل أمثالية نسلم كاري سبيسياليت وفد tout le temps سونانا ودينا بونكوراجي لي زورغانيزاتور بونكوراجي لي زيفيرمون يبداو إن شاء الله وفدي كاز ديالنا يمكن الأسيرم وإن شاء الله هذه تقدم بزاف وشي كبير السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نسعد السيد عميق انور رئيس فريق جيل صاعد كرة البحري. اخويا نشكركم على حسن الضيافه وسيت تورنوا الحمد لله تورنوا ما شاء الله عجبنا بزاف من الاورغانيزاسيون كانت ما شاء الله مليحه. اخويا بارك الله فيكم ومرحبا بكم في برج البحري اتو ماما خويا وميرسي بوكو. اسمه سيدي سي فاكس. شنو؟ اسمه اجد أهلان. اسمه تاني أكلي. اسمه ربنا قوس. اسمه وداد منيد. اسمه موش محمد. اسمه نجد الأمدس. اسمه شو نيت عبد الرحمن شوق. اسمه نيت عبد الرحمن شوق. شنو؟ اسمه مسعد زيدان. اسمه علي حسن. اسمه قاسم. اسمه بارود الأمين. اسمه وشيشة. اسمه فاروق. اسمه كدراي. اسمه ودع حسن. اسمه راشد. اسمه سي فاكس لعب هذاك روسيرم بوستي ضد ديفونسور. يعطيك الصحة وكاع نزل التورنوا كيا ان شاء الله نربح اسكيا وانا ويا لا كوبا قد نورغانيزي صحاب روسيرم صحاب فلان هذاك يا غونا الكلوب كوسيرم لافيتاكين خليتها خلاص افلوما الشيخ كريم في السيافه بيا انت عزيز تصف لنا ازكراك وكي اورغانيزينا تورنوا كيا وسيما في الموياني وخدرتي يعطيك الصحة. اسمه جدا مسعود دابا ابا سلطة كسيلي صحيت لكم يخمناك خاصك اللي بيني تملاس يوصل لي بي اخر هذا القناص. شنو جفلوني مرة ونينا في المثلون مثل كانيجي ما كتورنوا كيا ضمن مورا الشيخ كريم يا حمار بيا شنو ناكل يجي كيب محبش كنت غنشطدك. اسمه ودع حسن كيلعب على جوار اللي غوش روسيرا صحيت تصمي خمة تفكر لي تورنوا كينيا خاطر شيخ كريم لا تصع جوج فوليو صحيت كي دار مرة كينيا